وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبسندنا المتصل الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. بسنده قال: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة، أخرجه مسلم. Saongghuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, كان يغتسل, panèka bâdâ pasèra Kanjeng Nabi, يغتسل, panèka asèram pasèra Kanjeng Nabi, بفضل ميمونة, kalabân rè-karèna Sayyidatina Maimunah، أخرجه مسلم. ولأصحاب السنن: اغتسل بعض أزواج النبي. Asèram pasèra sabâgiyân bânnya'-bânnya' rajina Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, في جفنة, è dâlem talam, dhâ-bâddhâ sè rajâ. فجاء ليغتسل منها. Maka rabu pasèra Kanjeng Nabi, ليغتسل, kaangghuy asèram pasèra Kanjeng Nabi, منها, dâri jafnah, dâri talam, dhâ-bâddhâ sè rajâ ghi'. فقالت له, maka mator pasèra بعض أزواج النبي, له, dâ' Kanjeng Nabi, إني كنت جنبا. Saongghuna abdhina, كنت, panèka bâdâ pasèra abdhina, جنبا, panèka junub. فقال, maka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, إن الماء لا يجنب, saongghuna aèng, لا يجنب, arèya ta' junub apa aèng. وصححه الترمذي وابن خزيمة. Intina èngghi panèka Kanjeng Nabi asèram wâ'-duwâ'ân bân rajina, asèram junub sè èmaksod, asèram adus, asèram wajib dâri junub. Asèram dâri sèttong dhâ-bâddhâ. Ampon lastarè èbahas neng è pangajiyân sè tapongkor bahwa asèram neng è sèttong dhâ-bâddhâ panèka ta' pa-ponapa. Sè èmaksod bâddhâ sè kènè'. Poko'na sè penting aèng ghi' bhuru ta' musta'mal. Maka sanajjân èkaduwâin panèka ta' pa-napa. Lamon aèng bânnya' padâ bân sajeddhing, pan-bârâmpan kolla otabâna taman, maka sanajjân 10 orèng pandi kabbhi, acabbhur padâ junub kakabbhi, panèka ta' pa-napa bhunten. Kanjeng Nabi, ponapa nyamana, rabu dâ' ka sabâgiyân rajina Kanjeng Nabi, rajina panèka asèram. Kanjeng Nabi asèram jhughâ, asèram junub rèken sè èmaksod. Pas rajina mator dâ' Kanjeng Nabi, "Abdhina junub, ya Rasulullah." Artèna aèng ka'dinto èangghuy kaangghuy mandi wajib. Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, "Yâ bâ'na junub, tapè aèng kan ta' junub." Jârèya kèngèng èangghuy aèng jârèya. Èkaduwâin bân engko' kèngèng ta' arapa. Panèka inti dâri hadis sè èsebbhut ghi' bhuru. Bân panèka ampon lastarè èbahas neng è pangajiyân sè tapongkor. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات، أولاهن بالتراب. أخرجه مسلم. وفي رواية، وفي لفظ له: فليرقه، وللترمذي: أخراهن أو أولاهن. Bân dâri Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, adhâbu pasèra Sayyidina Abi Hurairah, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "طهور إناء أحدكم," dhinèng sasoccèna dhâ-bâddhâna sala sèttongnga bâ'na, "إذا ولغ فيه الكلب," lamon ajhilat, fihi dâlem dhâbâddhâ, al-kalbu apa patè', ayyaghsilahu sab'a marrat. Arè ollèna massowèn sapa ahadukum dâ' ka dhâbâddhâ sab'a marratin kalabân pètto' kalè. Ulahunna bitturab, dhinèng sè partamana pètto' bitturab arè kalabân abu. Wa fi lafdhin lahu falyuriqhu, maka beccè' nyèlèna sapa ahadukum dâ' ka dhâbâddhâ. Wa li Tirmidzi ukhrahunna, akhèrra sè pètto', au ulahunna, otabâ dâ'-adâ'na sè pètto'. È dâlem kitab fikih èterrangaghi bahwa najis panèka bâdâ tello', najis mukhaffafah, najis mutawassithah, najis mughalladhah. Najis mukhaffafah èngghi panèka najissa kemmèna na'-kana' lakè' kènè' sè ghi' ta' dâpa' omor 2 taon bân ta' ngakan salaènna aèng susuna embu'na. Kemmèna panèka cokop èsèramè aèng sanajjân ta' aghili aèngnga. Dhâddhi cokop èkettessèn aèng, panèka sè èmaksod èsèramè aèng sanajjân aèngnga ta' aghili. Panèka najis mukhaffafah. Najis mutawassithah kodhu èlang kahananna najissa bân èlang bârna, rassa bân bâuna. Panèka najis mutawassithah. Najis mutawassithah èngghi bâdâ duwâ', bâdâ ainiyah, bâdâ hukmiyah. Ainiyah èngghi panèka sè bâdâ kahananna. Lamon bâdâ kahananna, maka kodhu èlang kahananna, bârna, rassa bân bâuna kodhu èlang jhughân. Lamon najis hukmiyah, maka cokop èsèramè aèng malolo. Najis hukmiyah èngghi panèka najis sè ampon sobung kahananna, sobung bârna, sobung rassa, sobung bâuna. Akadhiyâ neng è tempat panèka, neng è lantai panèka, èkemmè'è orèng otabâ èkemmè'è kocèng, tapè ampon ollè sabulân èsèyom ampon ta' lasèng. Jhâ' sakèng ècèp-cèp ampon ta' èghâressa rassana kemmè, bân ampon sobung bârnana. Maka panèka cokop èsèramè aèng. Anapun najis mughalladhah, maka panèka lamon bâdâ kahananna, kodhu èbuwâng kahananna, pas èbâsso, èngghi panèka kodhu èpaèlang rassa bân bâu bân bârnana, pas èbâsso pèttong kalè, sala sèttong dâri sè pètto' panèka ècamporè abu. Panèka èsarto nyamana. Dhâddhi kodhu ècamporè abu. Neng è dâlem hadis panèka, sè partamana kodhu ècamporè abu. Neng è hadis laèn, terakhir ècamporè abu. Neng è hadis laèn, sala sèttongnga ècamporè abu. Dhâddhi ulama adhâbu, sè penting ècamporè abu sala sèttong dâri sè pètto' bâssowan. Padâ bhâi sè partama, sè partengnga'an, otabâ sè terakhir. Tapè sè palèng bhâghus sopajâ sè partama ècamporè abu, sopajâ aèng sè nomer duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto' panèka pas nyoccè'è, mabersè dâ' ka aèng sè ampon ècamporè abu ghi' bhuru. Lamon ompamana aèng panèka aèng bâ'â, aèng bânjir, aèng sè ampon acampor cellot, acampor abu, maka panèka cokop ampon, ta' osa ècamporè abu polè. Bân aèng najis patè', èngghi panèka patè' bân cèlèng, panèka kodhu ècamporè kalabân abu, salaènna dâri abu ta' bisa. Dhâddhi, saompamana pas abu èghântè'è sabun, èghântè'è deterjen, èghântè'è ponapa bhâi rè kan, kalerrek, kalorok, panèka tettep ta' soccè. Pagghun kodhu abu. Sala sèttongnga dâri abu, sala sèttong kodhu ngangghuy abu. Karena kalabân hadis sè ghi' bhuru, "Idza walagha," lamon ajhilat. Sè èterrangaghi dâlem hadis lamon ajhilat, berarti copana patè' panèka najis, jhâilla patè' panèka najis. Pas èkiyassaghi dâ' ka jhâilla patè' jhughâ kemmèna bân sadhâjâna bhârâng-bhârâng sè beccè' akadhiyâ pellona bân samacemma. Dârâna jhughân panèka padâ. Dhâddhi, rèkèna kodhu èsarto, èbessowèn pèttong kalè, sala sèttongnga kodhu ngangghuy abu. Sala sèttongnga kodhu ngangghuy abu. Lamon ompamana patè' akemmè dâ' ka tana sè lakar ampon bâdâ abuna, tana panèka ka tana, maka panèka cokop èsèramè aèng pèttong kalè. Ta' osa èabuin polè, karna ampon lakar ampon abu. Karna lakar ampon tana panèka mangandung abu. Dhâddhi ta' osa. Pernah bâdâ dokter. Dokter panèka dokter Islam, meneliti tentang najis sè patè'. Maka panèka èpangghi ca'èpon bahwa jhâilla patè' panèka mangandung kuman. Sè ka'emma kuman panèka bisa menyebabkan penyakit anjing gila. Bâdâ sèttong penyakit ènyamaè penyakit anjing gila. Lamon orèng capo' penyakit panèka, malarat, sulit tambhâna. Lah, panèka menurut penelitian, kuman panèka ta' bisa èpatè'è kecuali kalabân abu. Ampon lastarè ècèk neng è laboratorium, èpasangè sabun, èpasangè Clorox, èpasangè kelerrek, èpasangè ponapa bhâi, penghilang panèka ta' bisa èlang, ta' bisa matè kuman panèka, kecuali lamon èpasangè abu. Mon èpasangè abu, maka panèka kuman panèka matè. Maka panèka zahir. Ponapa nyamana? Lerressa rèkèna syariat sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa lamon najissa patè' maka kodhu èbessowèn kalabân abu. Èbessowèn kalabân abu. Èbessowèn kalabân abu panèka pagghun wajib. Èbessowèn kalabân abu. Sanajjân menurut madhab sè adhâbuwâghi bahwa patè' panèka najis, ta' najis. Kadhiyâ madhab Imam Malik. Dhâddhi, madhab Imam Malik, patè' panèka ta' najis, tapè ketika ècapo' najissa patè' panèka pagghun kodhu wajib èbessowèn sala sèttong, èbessowèn pèttong kalè, sala sèttong dhâri sè pètto' kodhu ngangghuy abu. Dhâddhi, bânnè pas andi' artè polana patè' panèka ta' najis menurut madhab Malik, pas ta' osa ngangghuy abu, bhunten. Lamon ompamana nyoccè'è, pagghun kodhu ngangghuy abu. Sanajjân menurut madhab sè adhâbuwâghi bahwa patè' panèka ta' najis. Akadhi jhughân sè ampon èteliti sareng dokter Islam bahwa lala', lala' panèka ketika nèngghâ' dâ' ka minuman panèka, tor kadhâng minuman panèka panas, maka lala' panèka matè. Lala' panèka ketika tacabbhur dâ' ka aèng, maka lala' panèka, ponapa nyamana? Neng è kalèmbângnga panèka bâdâ panyakèt. Dhâddhi panèka manyellem kalèmbâng sè bâdâ panyakèddhâ. Panèka ampon èteliti sareng dokter Islam, panyakèt panèka tadâ' tambhâna kecuali sè bâdâ neng è kalèmbâng sèttongnga. Panèka ampon lastarè è ponapa nyamana? Èteliti rèkèna. Ampon èpasangè obhât panèka, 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 ta' bisa matè kuman panèka. kecuali kalabân sesuatu sè bâdâ neng è kalembang sèttonga. Maka dâri panèka, Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza waqa'a adz-dzubab fi ina'i ahadikum falyaghmishu, fa inna fi ahadi janahi da'an wa fil akhari syifa'a." Lamon lala' ghâgghâr dâ' ka dhâ-bâddhâna bâ'ân, dhâ-bâddhâna sala sèttonga bâ'ân, maka jârèya cangrep sakalè lala' jârèya. Sanajjân animbullaghi dâ' ka patèna lala' panèka ta' pa-napa. Karna neng è sala sèttonga kalembângnga jârèya bâdâ panyakèt, sedangkan neng è kalembâng sèttonga jârèya bâdâ tambhâna. Panèka ampon lastarè èteliti sareng dokter, dokter panèka alèm, orèng Islam polè, pas ponapa nyamana, èpangghi bahwa neng è lala' panèka bâdâ panyakèt sè ta' bisa ètambhâi kecuali sè bâdâ neng è kalembâng sèttonga. قال: وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة: إنها ليست بنجس، إنما هي من الطوافين عليكم. Bân dâri Sayyidina Abi Qatadah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, panèka adhâbu Rasulullah, fil hirrah, è dâlem kocèng, innaha laysat binajis. Saongghuna kocèng, laysat binajis. Arè tadâ' ponapa kocèng panèka najis. Innama hiya minat tawwafina alaikum. Angèng pastèna dhinèng kocèng arè tamaso' dâri sè alèyèr, alaikum, ing attasèna bâ'na. Artèna sè lakar biyasa bâdâ neng è romana orèng rè kan, biyasa entar ka romana orèng. Dhâddhi kocèng panèka lakar biyasa pon bâdâ neng è romana orèng, istilana pernah neng è romana orèng. Molaè zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakar ampon sapanèka. Dhâddhi ta' bisa bhunten èhindarèn. Kocèng panèka lakar ampon minat tawwafin. Sanajjân èbuwâng, èbuwâng, èbuwâng ka jhâu, dâteng polè. Èbuwâng, èbuwâng ka jhâu, dâteng sè laèn. Sè èghâbây masalah. Ah, ngèco' kakanan ta' abâlâ. Ngakan jhuko' pas ta' abâlâ. Mon ghi' panèka ghi' man-nyaman, kan. Pamana jhuko' bânnya' rè kan ghi' man-nyaman. Tapè sè ta' nyaman, mon pas akemmè, akemmè neng, adhu, ghi' buru marè èarsap arè la akemmè polè. Tor kadhâng ataè kocèng panèka. Sayyidina Abi Hurairah panèka orèng sè lebur ka kocèng. Pas èjhulukin Abu Hurairah. Hurairah panèka èkala' dâri Al-Hirrah. Al-Hirrah panèka kocèng. Dhâddhi, è zaman lambâ' kocèng panèka lakar ampon istilana dawajin, barang sè pernah neng è roma. kocèng, ajâm. Ghânèka lakar ampon la hèwan sè lakar biyasa bârnana è roma. Dhâddhi, ta' bisa, bhunten. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kocèng jârèya ta' najjhis." Dhâddhi, lamon ompamana ajhilat, ponapa rè kan dhâ-bâddhâ, pas dhâ-bâddhâ panèka èangghuy, èngghi ta' ponapa. Pokok ta' jit-jit. Lè barokana kocèng nyamana. Dhâddhi, saompamana ngakan jhuko', karè saparo, pas èkakan saparona bân manossa, èngghi ta' ponapa. Karna ta' najjhis. Sakèng ghi' ollè barokana kocèng panèka. Sakèng bâdâ faèdah jhughân. Pasèra orèng sè tapellang, ngakan jhuko' pas cekka' neng è gherrungan, ka'dissa' tapellang. Maka panèka, ènomèn panèka ta' bisa, panèka tor kadhâng èsothok kalabân nasè' jhughân ta' bisa. Kadhâng bâdâ sampè' ambu operasi karna tapellang. Maka panèka, ca'èpon tambâna ngènom aèng rè-karèna sè èkènom kocèng. Dhâddhi mon kocèng rè kan pas ngènom, dâ' ka dhâ-bâddhâ, pas aèng panèka sabâ' sèmpen. Mè' pola bâdâ orèng tapellang dhâggi' pas bâgi rè kan. Dhâddhi nèka jhughân rè kan sèttong faèdah. Akadhi masalah panèka rè kan, panèka bitajarib kalabân percobaan. Sobung kètabbhâ, tapè kabhuktè ongghu. Padâ kalabân, panèka sèttong faèdah, rè kan. Sanajjân ghun coma faèdah, rè kan. Padâ kalabân, ponapa? Mènabi panjhennengngan adhâ'âr dhurin, dhurin panèka kan bâu. Bâgi bâu ro'om rè kan, bâdâ sè ngoca'aghi ro'om, bâdâ sè bâu. Bâu dhurin ka'dissa'. Ka'dissa' mènabi panjhennengngan ngakan dhurin, tanangnga dhâk-budhâk dhurin, panèka pas ketika èbâcco, panjhennengngan èbâcco panèka meddhem. Ketika èbâcco panèka meddhem. Ta' osa sabun, bhunten. Kèng èbâcco meddhem. Nèka ta' bâu. Èlang bâuna. Dan kaulâ mator ka Syekh Muhammad. Bâdâ faèdah ghâto, Sidi. Apa? Mon orèng ngakan dhurin, dhâggi' mon èbâcco pas meddhem. Pas marè èbâcco, èsèyom panèka ta' bâu. Sanajjân ta' ngangghuy sabun. Syekh Muhammad nyoba ongghu. Èbâcco meddhem. Marèna meddhem, èsèyom. Iyâ, ongghu ta' bâu, jâ. Panèka mujarrab. Dan kaulâ ampon nyoba pan-sapan kalè. Bilâ bânnè kandurin, bâcco, addem. Sè adâ' èlang. Bâuna ka'issa èlang. Masya Allah. Dhâddhi ka'imma bânnè. Panèka ghi' mon masalah-masalah kadhi panèka rè kèna ta' pa-napa èangghuy. Sè ta' kèngèng, artèna sanajjhân tadâ' kètabbhâ rè kan ta' pa-napa èangghuy. Sè ta' kèngèng mon pas i'tiqad-i'tiqad sè menyalahi dâ' ka syarè'at, ka'dissa' ta' kèngèng. Tongghâlla akad nikah pas ponapa? Naghâ. Nah, naghâ bâdâ neng bârâ', kodhu adhep ka tèmor. Ketika akad nikah, kodhu adhep ka lao', ka bârâ' lao'. Wuh, panèka masyakkat berrâ'. Kèyaèna la kadhung toju' dhi dâjâ. Masa' paghi' ngallèya gara-gara panèka. Dhâddhi, jhâ' bhunten kaulâ. Nèka mon pas sè malarat, mon pas naghâ, pas bâdâ è attas. Pas sè makabin kodhu pang-tapangan, jhâ' bhunten kaulâ. Nèka kaangghuy menghindari naghâ nèka. Dhâddhi, panèka sè ta' patot ètoro'. Bâdâ jhughâ sèttong faèdah. Panèka jhughâ toro' ta' pa-napa, karna ta' menyalahi dâ' ka syarè'at. Panèka èdhâbuwâghi bân mattowa bhâdhân kaulâ, Kèyaè Abdullah Sahol. Kèyaè Abdullah panèka adhâbu, "Anèka mon polana tadâ' kètabbhâ." Tapè panèka bisa èbuktèyaghi. Ketika amolot, tapè mangkèn ampon lobâr, ampon bulân Molot ampon. Insyaallah Molot sè bhâkal dâteng. Ketika amolot panèka, asadhâka kalabân pèttong macem wa'-buwâ'ân. Maka panèka orèng sè asadhâka kalabân pèttong macem wa'-buwâ'ân panèka ta' kosong dâri rejekkè salama sataon. Dhâddhi jembhâr terros rejekkèna rè kan. Dhâddhi bânnè pèttong bigghi' bhârâng, bhunten. Bânnè pèttong bigghi' ghedhâng. Tapè pèttong macem wa'-buwâ'ân. Dhâddhi ghedhâng, anggur, nanas, apel, manggis, buah naga, pas kelengkeng. Nah, ghenna' pètto' panèka. Bâdâ jhughâ, sèttong faèdah jhughâ. Ketika amolot, panjhennengngan tor kadhâng neng è bâktona qiyam, ka'dissa' èberri'in kembhâng, malathè, ghedhing, kenanga, èlèlèrraghi, ka'dissa' kala'. Pas kajimat. Panèka èkasalamet, ca'èpon. Istilana kembhângnga molot. Tapè lamon umpamana èkora-koraghi èngghi, panèka barokana maulid, kan. Barokana maulid. Barokana amolot dâ' Kanjeng Nabi. Dhâddhi, kèngèng syafa'atta Kanjeng Nabi. Dhâddhi, nyo'on kasalameddhân dâ' Kanjeng Nabi. قال وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال جاء أعرابي، والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب.